Kristu vdòng taq vpè mè nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà taq mvngūshìlv́m dvzaqshàí wa nø shøn mvyǿe. Mvshǿl kà vgō nø dø we rvgaq dø dv̀ng wa we lvpat wa kà íe. Dø we rvgaq dø dv̀ng wa we lvpat wa we nø pà svng wae. Gvray shanshér mòngkà kèní yv̀nglv́m weí Galati 5 tut 19 ciq kèní 21 ciq yv́ngø dø we bv̀nlì rì, góngsha bv̀nlì rì wa nø shø̀ nòe. Shanshér we gvray lap mø̀í we, mvgvm màshvla we laqyà, mvmv́ng mvshèr we laqyà tvrà shvngbe nø dø we bv̀nlì, dø we lvpat, dø we rvgaq wa nø tǿò we íe. Werì laqyà dø tvrà lvpat nø basha góng mø̀íni cv̀ngli góng laqyà mvgvmrì í we svng dvta nòe. Werì nø dvchapke we, mvmv́ng mvshèr wa we, chvng gvlv̀ng wa we, mapnøt vl we, pvràhang svng noqò we, dvgòr màndan wa we, tasvng shàngōke we, vzi vrùng wa we, shǿmnøt vl we, shv̀mná vsor we, vzø̀ng vtùke we, ang mvdò ang mvdò vwálshì we, vgv̀ng vkang we, neza nø mè we, nø̀wú we, mvmv́ng mvshèr pv̀n vm aq we, kà shø̀n we taq dvzín chá vleò we, mònggàngò byo we, góngsha nøt shø̀m dø vdè shóngshì dø wàò cà nò we, yarì nø vsvng lvpat dvpvt dø we lvpat dø we yaqdø̀ng í we íe wae. Vrá nø welòng wa mvtaq angpè angmè svng màpǿ, angpè angmè kà mvta we, vsvng shvt we, vsvng dvrè kø we, tiqdv́ng vsvng kaq vtu nø mvdøng mvman shvkse wáshì we, vyà we, mvdøng mvman dø wáshìlv́m gvcvt doqò vjø̄ nò we, yarì shvngbe nø rvgaq tø̀m taq dø we laqyà dø we bv̀nlì íe. Búngá mì kàru 20 tut 11 kèní 17 ciq, 21 tut 15 kèní 17 ciq taq gø angpè angmè svng vdiqmò vsvng, màpǿ vsvng, vsvng kǿò nø nv̀mvm we, yadø í pv̀n bv̀nlì rì nø màdvrá we, mvgvm màshvla we tvrà bv̀nlì rì í rvtnø dø we lvpat taq íe wa nø gvray mòngkàí shvngøt we dvtan we íe. Yadø màshvla we cáng Satan pè laqyà í vsvng kaq øpmò shø̄lò dvzà ngò rvtnø dø we rvgaq wa nø tǿò we íe. Yadø mvmv́ng mvshèr we mvgvm we laqyà í dv̀nzø̀ng we rvgaq tø̀m í rvtnø Mati 5 tut 14 ciq taqø rvcv́ng cèrì kaq svng rvgaq gá lòng wa nø ètǿìe, èa lì we íe. Vsvng nøt mvcø̀n nø mvgvm màshvla we laqyàí dupkeò bømkeò rvtnø shvla we bv̀nlì wá mvneshì carshìe. Wedø í we màshvla we vsvng nøt mvcø̀n kaq dvtana we gá we gvray mòngkà dvshvnga nø dvgáa rà we svng dèsha nì we íe. Dènila nøngmaq dvcì dvgø̀ng rì taq gø dø dv̀ng wa we mvgvm vnaq bv̀nlì rì taq vnúngshì nø dvzv́nshì we laqyà shvtøn gvyaqshì we shòlaqré rì gvzá v̀lá mì. Welòng nø v́m aq vléshì we vdè góng svng gvyaqshì dvshíshì we móngdàn upvdè nvng màbóng we bv̀nlì taq vl we vsvng gvzá luqá mì. Welòng nø vrá welòng wa mvtaq nø̀wú nø nø̀ya wáshì we góng rvshǿ kaq hòmàrì kaq shvtèn kéò nø mvløt célik ya wáshì we nvmbat vbì heroin gani mùngrì yadø aq we ya bø̀n we gani naq pv̀n aq we vdè góng svng màpǿshì dvshá dvré rvpǿnshì we shòlaqré rì gvzá v̀lá mì. Yarì nø gvray shanshér lòng nvng ngv̀nshà bv̀nlì í nø dø we lvpat taq vl we íe. Mònggàng rvgaq yachv̀ng nø gvrayí pá nò ni taq 23 niwál tiqwál digri vníng dø tvríshì nø nv̀mchà ngí cvrké daqò lap nø gá we angni tiqni ív̄me. Rvgaq chv̀ng tvríshì ke dvkøqkéò lap vpov̄m kvt nø yaqdø̀ng dø we ív̄me. Yalòng nø vsvng dvpvt gvrayí gvzá shvla dø pv́na yà ngì we íe. Yadø lvdø lvgá wa we vl nø gá lòng gá daq nø nv̀msvr ra kvt nø pà gø yv́ng lúnshì nø bv̀nlì shvla walv́m rvtø̀ í we íe. Yaqdø̀ng vpo ra kvt nø narshìlv́m yøplv́m yadø dvgø̀ yà ngà we íe. Yadø ngí nø mvyv́ngshì we í rvtnø bv̀nlì walv́m màshvla. Vsvng rì gø vyá ngí bv̀nlì wa rvt mvjòr yv̀ng narshìlv́m rvtø̀ í we íe. Í we yayv́ng akvt dvdvm bǿshà Gvray mòngkà kèní shø̀n bǿshà wál dødv̀ng wa we yalòng nø vsvngò laqyà mvgvm màshvla we mvmv́ng mvshèr lòng kaq shø̀ nò we íe. Wervtnø mònggàn yachv̀ng màshvla v́l mvbyo dvshà we nø vsvng laqyà rvtnø íe. Nøngmaq nø gá we lvpat taq v́l ràe wa we nø laqyà shvla mv́ngshèr dø v̀llv́m bv̀nlì walv́m Gvrayí dvtú shvngøt we kà tā nø cv̀nlv́m dvzaqshì rà dang pvgaq nø nònggùn zikà íe. Wervtnø yarì kaq svng dvdv̀m rǿnlv́m wàí Yohan kàru 9 tut 4 ciq taq angni shvni gá dvgaq mí kàngpè bv̀nlì rì gá we bv̀nlì rì wá mv̀n ràe wa dø tiqdvchá dø we vdòng taq cvrlv́m dvgáalv́m nø rvcv́ngcèrì bv̀nlì íe wa lòng laq mànáì dvzaqshàì wa nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe pàmvrà.